Še sodnike čakamo vmes, pa imamo tudi že razdelja popolnoma program Kanal 2025. Američani je odvrnamo Vodikoj Vaj. The official opening ceremony at 4 p.m. and then the performance of Duncan Devils. Allora vedremo l'apertura alle 16 e poi la performance di Duncan Devils, acrobati famosissimi di Slovenia, also sehr bekannte Akrobaten aus Slowenien. Duncan Devils werden zusammen heute Frühstück hier Kanal 2025. Das Bundesname wurde erschienen, Akrobati. Time for Jake.
Kanal, još jedan aplauz! Iz Kopra prihaja Pija, Pija, Pija! Really? Dimitri. Vladislav Balkin, Ukrajina.